Halo teman-teman Natal Indonesia. Nah, kali ini kita membahas OBH Kombi Anak ya. Jadi obat batuk hitam yang digunakan untuk anak-anak. Jadi ini obat batuk plus flu. Komposisinya ada sucus liquorite, kemudian amonium klorid, paracetamol, pseudoephedrine HCl, chlorpheniramine maleat. Rasanya stroberi. Isinya sirup 60 ml ya. Di sini diproduksi oleh Kombipar Bandung Barat, Indonesia. Kita putar dulu ya kotak kemasannya. Nah, ini komposisinya tadi, ini jumlah miligramnya ya di tiap 5 ml sirup. Ya, di sini teman-teman bisa melihat ya, sikus nya itu 100 mg, paracetamol 120, amonium kloridanya itu 50 mg, pseudoephedrine 7,5 mg, chlorpheniramine maleat 1 mg. Untuk aturan pakai di sini umur 2 sampai 5 tahun sehari 3 kali 5 ml, sementara umur 6 sampai 12 seharinya 3 sampai 50 3 kali 10 ml. Nah, sesuai dengan apa yang ada pada logo biru, biasanya di sini ada P nomor 1, awas obat keras, baca aturan memakainya. Nah, di sini ada petunjuk-petunjuknya ya teman-teman. Di sini tidak boleh diberikan pada penderita yang peka terhadap bahan-bahan dari sini ya, yang asimptomatik ya. Kemudian juga sini tidak boleh melebihi dosis yang dianjurkan. Hati-hati penggunaan pada penderita tekanan darah tinggi ya, atau yang mempunyai potensi tekanan darah tinggi. Nah, bila dalam 3 hari gejala flu tidak berkurang, segera hubungi dokter atau pelayanan kesehatan. Hentikan penggunaan obat ini jika terjadi susah tidur, jantung berdebar, dan pusing. Nah, di sini ada lagi, di sini simpan di bawah suhu 30 derajat Celcius. Konsumsi dalam waktu 90 hari setelah dibuka. Jadi kalau setelah dibuka, ini kemungkinan risikonya sudah mengalami perubahan. Jadi dalam waktu 90 hari atau 30 hari harus habis satu botol ini. Misalnya saat ini meminum tidak habis, mungkin tinggal dihitung sisa waktunya dalam waktu 90 hari harus diminum lagi. Misalnya kalau digunakan kembali. Tapi kalau tidak digunakan lewat dari 90 hari, maka ini adalah sudah tidak bagus lagi. Lalu di sini ada logo halal dari MUI. Kemudian lagi di sini kita geser ke sini. Nah, ini ada tanda warna biru ya, bebas terbatas. Nah, kemudian kita lihat cara kerja obat. Bekerja sebagai ekspektoran, membantu mengeluarkan dahak. Antihistamin, mengurangi gejala alergi. Kemudian lagi analgesik antipiretik, menurunkan panas, demam, dan meredakan sakit kepala. Dan dekongestan hidung ya, ini melonggarkan saluran pernapasan. Jadi dari semua komposisi tadi sudah memenuhi ya. Nah, indikasinya untuk meredakan batuk yang disertai gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin. Nah, karena di sini mengandung CTM, jadi obat ini dapat menyebabkan kantuk. Kocok dahulu sebelum digunakan. Nah, ini ada kontraindikasi ya di sini. Nah, di kontraindikasi lihat kotak peringatan. Penderita dengan gangguan jantung, diabetes, melitus, gangguan fungsi hati yang berat, hipersensi terhadap komponen obat ini. Jadi lihat di kotak yang tadi ya. Peringatan perhatian, di sini lihat kotak peringatan. Hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati, ginjal, glaukoma, hipertrofi prostat, hipertiroid, dan retensi urin. Tidak dianjurkan pada anak usia di bawah 2 tahun. Jadi tidak boleh umur di bawah 2 tahun ya. Wanita hamil menyusui kecuali atas petunjuk dokter. Hati-hati penggunaan bersama dengan obat-obat lain yang menekan susunan saraf pusat. Selama minum obat ini tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor atau menjalankan mesin, karena ini mengantuk ya, bisa saja mungkin nanti hilang kontrol. Penggunaan pada penderita yang mengkonsumsi alkohol dapat meninggalkan risiko kerusakan fungsi hati, karena alkohol juga di metabolisme di hati. Paracetamol juga jadi bersama-sama menjadi sebuah xenobiotik yang menekan atau mengganggu fungsi hati. Nah, interaksi obat di sini penggunaan bersama antidepresan tipe penghambat MAO dapat mengakibatkan krisis hipertensi. Jadi hati-hati pada penderita yang hipertensi. Efek samping mengantuk, gangguan pencernaan, insomnia, gelisah, eksitasi,
tremor, takikardia, aritmia, mulut kering, palpitasi, retensi urin. Nah, di sini ya, penggunaan dosis besar dan jangka panjang menyebabkan kerusakan hati. Jadi hati-hati penggunaannya di sini dalam jangka panjang, kerusakan hati. Nah, ini ada headnya. Headnya itu 17.263. Jadi harga eceran tertinggi. Nah, pembuatannya Agustus 2022, kemudian expire date-nya Agustus 2024. Jadi para teman-teman sebelum mengkonsumsinya perhatikan dulu dari ED-nya, expired date. Nah, kita buka kemasannya ya, teman-teman di sini. Ini tinggal teman-teman lihat. Nah, ini kemasannya ya dalam botol plastik ya, plastik. Jadi tidak mudah pecah ya. Lalu ada di sini tutupnya sebagai takarannya. Nah, jadi teman-teman bisa menggunakan tutupnya ini sebagai penakarnya dan masih dalam kondisi segel. Oke ya, kira-kira itu saja teman-teman mengenai OBH Kombi Anak, obat Kombi Anak ini untuk batuk plus flu ya. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Saya Ahmad Le pamit. Bye.